3h47. L'autoroute est presque vide. Le réservoir est à moitié plein, comme mon cœur. Des fois, c'est pas la route qui est longue, c'est les souvenirs. Yeah. Ah. Yeah, yeah, yeah. La pluie cogne dans le windshield comme un huissier du passé. Chaque goutte vient réclamer des dossiers que je pensais classés. Je roule sans destination, juste pour éviter mon salon. Parce que mes murs connaissent par cœur le son de mes désillusions. Les lampadaires défilent comme un vieux film mal rembobiné. Chaque kilomètre réveille un fantôme, j'avais tenté d'enterrer. Le moteur avance, mais mon esprit fait marche arrière. Comme un vétéran qui retourne seul visiter ses anciennes guerres. J'ai l'impression de conduire dans un musée émotionnel, où chaque sortie d'autoroute possède un souvenir personnel. Chaque rue porte un fragment de nous dans sa signalisation. Puis chaque détour réactive une ancienne conversation. Puis la lumière rouge, le temps gèle, le moteur ronronne. Mais dans ma tête c'est l'état d'urgence. Je regarde le siège passager, vide, tellement vide qu'on dirait que le manque a signé un bail. Comme si l'absence avait appris à respirer à côté de moi. Lumière rouge, puis toute ma vie recommence en accéléré. Les souvenirs roulent plus vite que les chars dans l'autre voie. Mon gommement d'une façon difficile à verbaliser, comme une partie de mon cœur qui refuse encore de revenir chez moi. Puis toi aussi, t'habites encore certains corridors de ma mémoire, comme une vieille maison abandonnée que personne réussit à démolir. Le temps avance, mais certaines lumières restent allumées dans l'histoire. Je me demande si mon gars a grandi encore un peu cette semaine, s'il a perdu une dent, s'il a appris quelque chose que j'aurais aimé entendre, s'il a raconté une joke que j'aurais voulu rire avec lui. Je me demande s'il a déjà regardé une chaise vide en pensant à son père, comme moi je regarde constamment son absence, en essayant de faire semblant que je suis correct. Les gens parlent du manque comme d'une émotion, moi je trouve que c'est une présence. Ça s'assoit avec toi, ça mange avec toi, ça conduit avec toi, ça dort avec toi. Puis certains jours, ça parle plus fort que n'importe quelle voix. Je compte plus les kilomètres, je compte les anniversaires perdus, les soupers manqués, les histoires que j'ai pas entendues, les moments que la vie nous a volés sans jamais nous remettre le reçu. Parce qu'un père peut survivre à bien des affaires, aux dettes, aux échecs, aux tempêtes, mais rien pris par un homme à manquer des morceaux de la vie de son enfant. Lumière rouge, puis toute ma vie recommence en accéléré. Les souvenirs roulent plus vite que les chars dans l'autre voie. Mon gommement d'une façon difficile à verbaliser, comme une partie de mon cœur qui refuse encore de revenir chez moi. Puis toi aussi, t'habites encore certains corridors de ma mémoire, comme une vieille maison abandonnée que personne réussit à démolir. Je suis à la base militaire d'une guerre éphémère mentale. Radio brouillée, secteur hostile, menace comportementale. Les traites sont derrière moi, les démons devant le terminal. Mais j'avance encore debout malgré les pertes collatérales. Les souvenirs bombardent mes infrastructures émotionnelles, pendant que j'essaye de protéger mes frontières personnelles. Chaque nuit ressemble à une opération existentielle, puis chaque matin devient une victoire presque accidentelle. Mon système nerveux vit sous alerte opérationnelle, entre nostalgie chronique puis fatigue relationnelle. Je fais semblant d'être solide dans une posture professionnelle, pendant que mon cœur rédige encore des lettres jamais envoyées à l'éternel. Puis toi, je vais être honnête, il y a encore des intersections où ton visage apparaît avant le feu vert. Des chansons que je skippe parce qu'elles connaissent trop d'affaires sur nous. Des odeurs capables de ramener 10 ans d'histoire en 10 secondes, puis ça me fait rire des fois. Parce qu'on passe notre vie à essayer d'oublier, mais le cerveau est un collectionneur obsessionnel. Il garde tout, les premiers regards, les premières promesses, les dernières disputes, les derniers silences. Même ce qu'on voudrait effacer, même ce qu'on récupère jamais. Même les ruines gardent encore l'empreinte des cathédrales. Puis même quand l'amour s'effondre, son écho continue de vivre dans les corridors. Puis là, klaxon, le gars derrière veut avancer.
serré sur le volant, la gorge nouée, les yeux humés. Puis je repars, parce que même quand le cœur veut stationner dans hier, la route exige toujours qu'on continue demain.